Be fysa'ch di wneud os sa'ch di'n anweledig? Mae'n wedgi, mamo. Mae'n ti'n rhoi pobol i wedgi sy'n nhw. Mae'n wedgi i'r athrawon a social sanon. Especially Mr Pierce, dde. Oh, sa'n taflu gwstod ar Mr Pierce. Ie. Chwarae jocs ar mam. Peidio wedi ysgol. Swn i'n o'n cael di'r chwans yna rwy'n mewn trwbl yn y bath. Swn i'n helpu nhw'n y bath. Bysa fi'n tynnu gwallt Molly. Mynd i banc robio'r pres. Wedyn dod yn ôl i'r tŷ llio o gwmpas a bethau. Be fysa dy bwerau di os fysa chdi'n arwr? Sa'n swlicio dda twitio magazine sa bod unrhyw berson nes i bo hwnna. Fol tro dwi'n twitio rhywbeth troi fewn i fo. Fflio. Toddi pobol. Mae Rhiannon di flannu. Bysa fi'n hoffi fel rhoi pobol i caru'n gilydd. Jumpio uchel i top o byd. Y fatha, ti'n gallu sticio pobol at walia a bethau. Fel thing o fanna, oedden ti'n mynd bleisio pawb. A wedyn bleisio nhw. A wedyn smashtro. Gwna fi peth fel glwyd fanna, ti'n mynd fel o, ti'n sticio ar y wal, wedyn ti'n mynd i bo man i fyny'r awyr a bethau. Gallu mi brawd fi cael cegwa.